Maponi e lo farse e ma lo fala fa sau sa moa. O leo mamala. Au tau amata atu leo nanga al TV sa moa. Ia ua lava lau fa fonga ma lo le pale ma lo le sui. Mamalu lo tato atunu. Ma lo le sui fu manuia. Ia o lea ua tau a fiafi Amerika ilo na song fua. Pamani atu o le stato pokalame la soa nafi o sa fa fengai fo ima. Ia lutu tamaiti. Manai whanau. Fatalo fatu. Na yo tato mātua ta māma tina mātua o le atunu. Lo por fala. Ia matapua ia whaibalo whilima e whengai mo tato tangata. Ma lor soi fumanuia ia te o tau mātua. E ngata i lea pa ia lau whai ngā luenga. I sos whatawhai taulanga. Sos au au nanga. E whataro whatu TV sa moa. Whaftai lau tono whatalo whanono manum whawhare le malu. Whawhaturu ia. Ia uamanu ia sa moa. Whataro whatu ni malu lau tele o le tato atunu. Pia lava se vaenga o le nei lau langi o e maua mai tato pokalami. E fifia lava le anganga e whawhiloa i ma whatalofa. Whatalofa tfo i pāanga masani o le tato TV le mawhita mai. E maisi fo i la o tautu a lalo. O te fia whawhiloa i fo i na ia uso a whaasala lau. La to fo i au nanga i le whaingo fie. Ia e whai o le whengai ma. Ia o finangalo o le atunu. Ia e maisi o ngā luenga e whenga iai. Tau nongolongo. Ia wale. Sfasoa wan mamalo lo tato atunu. Ia pi ona iai le whatalo whatu le uso ia savea. Talai savea. Ia le ataua. Ia mare o nanga le tano ava. I le aso ma le aso. Ma lo ngalue. Ma lo tau nongolongo. Whaftai fo i le alofa i le atunu. Ia lau o nanga. Whapea fo i le uso ia asiata. Ia. Sonfa ia le ataua. Ma lo le soipu manuia. Ma lo fo le whasoa. Whaftai tufa. A wad whafonga sa moa. Tai mo le au nanga. Ia. Ante leo se uso ai nei Amerika nei. Ia. Le sunga ia. Tula epa le sunga le li awao. Ia tula epa sua. Whaftai sua lio. Ia. Ma lo fo le au ono. Ia. Tarsia ma. Anga le pele tua whafoi. Ma losi a te o le uso. Ia wala le au nanga si o tato tunu tau nongolong. Ia wase ai mo sa moa. Lo so ia fonti. Ia ma le turisi sa moa. Taro fauso. Ma lo le wauna mo si o tato tunu. Waftai tupa. Ma lo foi le tau nongolongo. Ia wale hafonga sa moa. Ia ide aso ma le aso. Ko ia o kala le leia ma kala le anga e whengai mga ko. Ia e, ole o nanga ia e whapena hao na whai. Whaftai le whamalos. Ia ole sunga ia mau, luso ia feta. Ma lore tau tua. Le aso ma le aso. Ma lore tau nongolongo mai Samoa. Sunga mau. Mar pokalame ia kota mar whareo. Ia le ngata leo se uso fui i Utah. Ole sunga ia sua. Ia luso ia Andrew. Whaftai le whasoa. Manino matalawai. Ia lau o nanga mar whasoa. A wase whafonga Samoa. I meo tutupu si o tātou atinu mar whainga malo. Ia whaatalo whatu mare nganga fia. O te fia whawhelo ai fwoi. Ia ila so nothing whenga i fwoi ma lukta miti. Ia manatua maea fwoi le aso. Ia mātoa nafi. Ia ole talatua nafi. Ia o Samoa ma New Zealand ma Australia. Ma isi atunu o lo mo atu ia Amerika. E whawhelo ai atu si a to ina whatonu ia se tumua. Ta whaweli mar whatua ia rosa. Whatono mato tanga luenga i Amerika nei re whakasa. Ma se hore sunga ile. Ia le teifono he sunga le toina ia filo tau ai vale. Ia whapea hore sunga le toina ia le angata basa. Mana malo la ufai ngā luenga le whakasa. Le ngata ilea. Ia ole e whakaasa i tono Amerika nei. Ma lore soifua whaftai talo ia te o tau la ufai ngā luenga. A wamanuia si o tātou atunu. O te whatalo whatfo isi uso ia lupe matsila lula la fonga mar fatua ia mele lo fonga mai ia i Wellington, New Zealand. I New Zealand ma lole soifua uso pa pe vo isi uso ia manu male. Ia male no fo alo.
ia le tofine ia seluia ma le nofoalo malo le soifua faatalo fatu fo'i sia matou ekalesia ia lava pea le ona sa'i auā galuega e fegai ai te le lava mea e fegai ma tatou ia tatou talo i le atua ia lava e maia malama ma maia manatu lelei o asi o tatou ekalesia o tausaʻili ai se faifeʻau lo taimine o lo tausia sunga le faifeʻau ia amosa ma le fatua ia amara faatalofa atu fo'i ia amosa ma le fatua ia maise le tatou ekalesia atoa ia le vaegane o tatou pokalame le mafana faagaloina tatou matua o lo'u ia le malo tatou atunuu faatautolia mau e ma'i o le tino ma gasegase o le tino faatautolia le falemai le gata lea o fale ma o tamalawa fitaina se pese manatua ai pea outou ua moli atu ai se feʻau ia faamafanafana ia te outou aofega iai ia ma mafutiaga o le tino ma ua le avanoa faasoa ai ma le tuafine ia alagi kilesoma ia e maise fo'i le afioga iā toleafoa vui masinamua ua outou masani ai a le pese nei fiataina mo le tuelo faaga o le tv samoa ma i tatou uma lava ia te outou ua fegai ma gasegase o le tino alofa le atua ma toe foa'i le malosi iā te outou faafo'i le malosi ia touaga e iusita'i fua mai inu le fualaau faatonuina ia maua ai le malosi auala mai le atua e ui mai ia ao ma lima li'i ma tamaita'i fua mai ia ua lava le auaunaga sa'i le malosi ai tatou lo'o fegai mama'i o le tino ia pese lea mo o tou uma lava usi lau fa'afoga. Stay tuned, we'll be back after. Wangi mai le matangi ua e sauai Folingai le manu fe ai Malo si ua tata solo Waia te oe le poto Wai lo muao lo le upu fai fai Waia te oe le mala Te taa milo solo ile lalo langi Fale anga tangata Wangi mai le matangi ua e sauai Folingai le manu fe ai Malo si ua tata solo Waia te oe le poto Wai lo muao lo le upu fai fai Waia te oe le mala Te taa milo solo ile lalo langi Fale anga tangata Te mua lava ona e whaamalu Le tino le tangata follow ai lo naulu follow male follow atoa Le mele nawa oiloa Te mua lava ona e whaamalu Le tino le tangata follow ai lo naulu follow male follow atoa Le mele nawa oiloa Manua e se sifo Tala ole ino O matu masau te
Alo lava le sai. Le fan lo ina ia. E paanga masani al tato TV Samoa. Lo mafuta mai pea. Mo le tule nganga whaftai tele. La tautu alalo a mesfoio ko mengi. Ia e whengai male o nanga al TV Samoa. Whaftai na mafuta mai vai astai tas. Ia pio na yeile so. Fatalo fatu le. So ia. Fune la faele. Ia ma lor soifua. All the way from Melbourne, Australia. Fatua ia Marietta, taro falava. Ia le fatua ia Losina Ati from Mount Albert, Central Auckland, New Zealand. Ma lor soifua whaftai ma futamai. George whaftai. Lau fafa. Perese. Fatalo fatu. Lau fafa ma lor soifua mnuia. Po lau fafa. Ia fasa mai pe a seatu. A Lenny Mikayo. Soifua mnuia. Moana Tiseni. Brisbane, Australia, ma lor soifua. Leu so ia toa Brown, ta alofa toa, whaftai ma futamai, tato pokalame. Ea, all the way from Porirua, Wellington, New Zealand. Ea, soifua manuia. Ai lua samu, ta alofat. Miti le sunga ya miti, soli. Le misia laval tato pokalame, ma lor soifua manuia. All the way from Palmdale. Yeah, USA. Fa'alu au, fata. Ia fasamai ia patalo fatu Josephine Leota talo fa Josephine ma lo ma futamai ia itato pokalame ma lo lava de fasoa tai foi komengi Sefo Nicolau ma lo soi fu Sefo ia o le tamai tai Joyce Asiu po Asiu soi fu manuia after de ma futamai ia te o tu fine ia Sefo Nicolau ia a mesa foile Ana Maunga soi fu manuia Ana ia Torise nona ma loro soifua. O le tamataya Miriama Misio se soifua manuia. Letisio patalo fatu. Isamaeli Salebi Arkansas, USA. That's a long way. Ma loro soifua uso patalo fatu. Ia o confused. Aso fai umisi soifua manuia. Nova Aiono, fatalo fat, po Nora Aiono. Vaosa, matavao, fatalo fat, vaosa, matavao. Soi fu manuia. Ale pata, le mele, saipele, fatalo fat, mananga fia. Junior Clan, Junior Clan. Fatalo fat. Leiloa, siu, soi fu manuia. Malore mafutamai. Karine Bao, Malo, Mafutamai Karine, se fu manuia. Alexandra Tuala Sea, Patalofat, Jackie McCarthy, se fu manuia. Retisi Manu, Patalofat, Fielelei, Tatupu, Malo, se fu manuia. Yeah. Paiscako, take a short break. Score commercial. Got fasolia. Marta Maita Yalangi Kisoma. Stay tuned. Be right back after this. Okay, fatalo fatu la wifenga. Tau sala langi malo soi fu manuia. Ine ne foi ba ngolaso. Ia tātou tau whai ke malo ai e man mea po ia te olua. Koe na mua te olua mai le leia so ia soi fo manuia gua whionga. Ia, langi o ke longa ke pisi, nga ki kongo wharwhamsingo. Va verka po kalame. Se mea sa update kongo le whamsingo nga wha mole. A war whafonga la tini. Ia le lei whaftai tui. Ia o le solo a matai a talo sanga po ilo ina o talo sanga po ilo whainga palota manatua e valu ia tangi whaasanga i whaipule lewa man malo. Ma o le sola len a matai. Toro mata o kula a matai la so. E tae ia ele a matai na whamasino. Ai gua whapena fo e ona sola pule nisi o tu malo.
Ma o le tae au nei la leo ba toi whaaui ai tua ia le talo sanga a le fionga ia muripola laki muripola. Whaasanga i le fonga petalai, le fionga ia awa pa au, a lota i ta fua. I lunga na whaamasinoga ia na mai tawina ia ua marire o mai tu e lua e le ngata la be ese o le talo sanga whaasanga i fonga petalai. Ai ua whapena fo iona abe ese le talo sanga my counter petition whaasanga i le natangi ia na ilunga le whaamasinoga na saunau fo i le fionga i le whaamasino sili i le tūranga wata o tuali mata opu ma o me whapenei o lea ua ilunga le whaamasinoga talo sanga ma e tatau fo i la o na uia vaenga o le tūla fono e tatau la o na whaasala lau i le newspaper na loia puna fo i le media i le tūlanga o iai le maalienga e toi awe i tua i a talo sanga umane i lua e taula ona o ile so lus furtolu o kitopa e toi foi mai ele mata o pui lumo le whaamasinonga au mai ela ma se kopi o le whaasalalanga ua mai ona whaasalalawina whaalawa e tele ave e se aitua i a tarosanga umane i lua ma o le asfaraile la solusu tolu kitopa i o le whapena o le tuina mai ele pepa i lumo le whaamasinonga ia malo ia i lua le toi ave ina i tua tangi a le mea mautinoa lava ia o lea ua i lumo whaamasinonga tarosanga e toi whaawea i tua le tangi. O le isi tarosanga o le tarosanga me le tu mahalo whaasale le anga numero 5. O le tarosanga le la fionga ya pestava i fote vanga whaasanga le fionga ya vui i inga. A sione ma whapena fo ila le mta upu le tai au nei. O toi whaawea i tua le tangi ma o le awala fo etasi o le whapena o nuia. Ia whaasala lau whalau e tele i le tūlanga whaamoe o na e tai au nei. Ia na toi foi mai foi le la so le toro ki topa e whaamaonia ma whaamanino ai ia ua ia uma ia ai mo tu la fona ki tau whapena tasile mata o poro whaanga solo te minei o le tarosanga le a fionga ia le ana Ronnie Posini ia o le tuma whaasanga i le minista o siusi o manga le fionga ia Sevetei Kui mono i ia fo ele o lo tula i mai foi o le minista o siusi o manga. Na o le lau a mata le asole ilo ino mau whaasanga i a seve. E au ki aila le tūlanga fo ele le whaatosina, whaatosina tūlanga fono o le primary. Ia ma tūlanga whaapena i ia ino mori mau a le tua le ana ia ma o whaanga solo lamri mau. Ia ale tua te te la fionga le ia seve. Ia mataulia fo ele tolu vai a sole na tu e nga solo o e mata o nei. Le la wa mata vai a sole o no winga. Wa be ese mata o pelua ma la fa pena o na toi pa nga solo i si mata o pu. O toi ele ka nga solo nga le boya nei ele tato mata o pu fa masino whainga pālota. O se tala o tōtore nai whamasinonga wa o tā ofi umare telo whamasinonga mawalunga. Ia e sa ngai mai e whamasinonga mawalunga. I whaunga ia le vai aso atone nei mai siwe aso lua. Ia e whatino ai, whate ai, ia whamasinonga o whainga pālota. Mahalo whaftai langi. Ia o le whawhele ua whepisa ila tunu le tōwhinga o le komisina o leo. E ia e fia malamalama, e ia e le fia malamalama. E i fo e malamalama. E ia o le ana e whaasoa e lunga ape fo. Se mai sau nanga langi le bang. Pai mo whi mata ule na tui. Ona o le sa whaasala la wina i lisi o media outlets. Tuli pe terminatia le sunga i le komisina. Pei tae al whero inga le tatu si tae o mena fionga fo il sui palemia ia po il minsta fo ilo tuka i la skora i le na whaamanino ai. E ese tūlanga whaapena tupu, ele i tuli inga ai ua mai alana koni karate. O le tūlanga fo ile na iai. O le tūlanga fo ile le ufta o tol terminate. O le masino i yoni ro o ro lima. Na umai le koni karate pei tai. Na toi tatala ele malo tausi le isi tolu masina. E whaua wai e awa pa au. Lunga i tino Filippo i le tautua se ia tā pena i le tūlanga fo ilo sa ili o se komisina po. O lea la ua mai a ilo i tolu masina le na toi whaapopo iai.
E fautuanga foi lan au mai le lipoti o le komisi o tangata whainga po le pisasi. Ia whaamuta lo le tau tua le teminei. Ai ta pena lo na pasala la wina le abanoa ma te tala foi le amanoa e toi tau sanga ia wapa au. Ile tu lang po le to finga lava le tasi. E pālava ia sole wa tu ina atu ile pisasi. Atino ele toi asala la wino le abanoa ma o te tala foi la abanoa e fasala la wai. Ele ngata te ngata Samoa. Ai whaapena foi. I tangata Langi? ia. Ia. Saunoa mai? Ai ora foreile foi. Ia na whaatino ai se whama waenga. Ile fionga foi ile komisina. Ia male matanga e bengo leo ama mai tawina fo ia ta sa penala tu ino mai lunga. Ia feta ngisi alto hotel ona ole mafutanga wa motusia. E pe ona sangoa ia mutpola. Ia lela ba no e to ta sanga ia wa pa au. Ile atu langa te a fa pena ona mana o ia. Malo whaftai, tai langi. Ka kua kul pro keki, se mea sauri poki whave ua maka ele koe whait pro keki lea Samoa. Ia koe ore minei se ta pena swinga ia wa ia. Pe tai pa keti le na fola sia la sona fola vai aso tonai. O le o mai tau winai, o la wa ia iniso va en el polo keti po me esa polo misi el va en fa pa le pas. E pai o pa tino le pa keti le o le terminei. E tasi tesi ma le luas fu pa piliona. Ma o va en la ia e o pia ele si tamo le pensione ma le se luas la ele top se la ta la pa pena ko le si tamo. O tu pe mau i la tō lo i a whianga tu mau o disabilities. Mai le se lau tāla, i le tōru se lau tāla. E le ngata fwoi la i le au whapena po ina whapanga solo liso puponga. A le komiti whakoe, i le suwinga o lo tom whaion pata o tonei. A wāi o le tūlanga leo e ere sitanga i le 2 miliona, mai le miliona. O le tupe kolo keti whata oto mo i tūmaro e 5 futasi. Ia te whenga tāta le nore mai aso tāluai. Ua whenga tāon tāo whiwhi tele o tu mālo. Ua manana o whaatino lole na te polo ke ti terminei ia peitai. E mau ia lava e tuina mai tutonu o le li poti a tō le 5 tausanga. Mana tōle na totoire tasi tesi ma le balu i ono le polo ke ti. Ma o le tupela le na o le ole awha o ngā e whaadwaila mai o polo ke ti lewa mai o le tātala noai. Ia. Ona ko tau tonu lava le 5 tausanga wa atu ula le tasi tesi ma le valuna le lo ovo 5 lei. Wa atu le leia i lava i le 5 tausanga sa whata oto mai e whaatino e le polo keti i tu tonu o i tu malo mana tua poi e le atu le 5 tausanga e whainga malo le whaasina o le wha e peitai. Le watu la i mai lava le whainga malo po ma wala tu tapa po le vaenga tupele na tutoe mai i le tausanga o tan a tuanai. Ma le tupela le nā tasi mare vali, o lea ua whaonga inisio polo keti pe ona tāua. Alo whaftai, mo le sira fia le tunu, o a wheto e whono a le palimene langi mana ngang wharol. Le toi e le tātou palimene, mana tua foi o terminei, o loo whaanga o ioi le kapeneta male malo, e le te state of emergency, mo o le tupe fole pato pe tope, ma o le aso tōru se furo ke topa. E te tawana mai, e ai al te leni la le nei, ma o le fufuanga foi la leo iei le kapeneta, o le malo. E tawana pa sila le talo le tupe, le ua mai e ona whaata oto, a ele i au lia le aso tōru se furo. Ia o ke topa. Langi whaftai whasoa mai, nai whai ase o pisi o nai te tono le whalwhamsino, ai tātou whelua i vai aso fau, whaftai mo le update, manuia lava fufuanga tō ne vai aso, whaftai lava langi, whasoi pua ia. Ua whafonga whasoa mai al te mai tai o langi, sau sa o aga ko news mai kongo le whalwhamsino, ea o loo whengai whamsingo ngar kaimi ngei, kaimi ngei o le whenga i langi ma whamsinonga po i ore. Ia, uranga whamsinonga, ia e whaftai whi whamnoi non taimi e. Muri mai eise, ia, a wale maramlama, se whamamanga mo lau whafonga Samoa, muri minga ko news mai Samoa. Ia, let's take a short break. We'll be back after this.
Okay. E whaalaulo atu le malo le tunu o le fo ma futa mai lo tato malo whaalolongia. Ia le tau fisiringia fo i le tamari. Ia wa mole manua tato te paso ai le nei aso. O te whatalo whatu mana nganga fia e lau fionga te whasina to le foa. Ia mai ane le soafa vui ia ma le tele fo i soafa wa whae e iei lau wa fionga. Ma lor soi fo maua. Ma lor langi mama te manatu le tau whailo fo i lau fionga. Ia o masani fo le atunu ulunga o tato social media. Ia maisio ngā luenga whare malo. Malo le langi matafi. Soi fo maua i lau fionga. Whaalawe lawe atu o whea ngai mga luenga nei aso. Ia mana nganga whaalo alo. E manatu o le ata oto a ia pa ia ma malu sa o le tunu o tuila epa. Ua se lingo ho iai teimi uma tātou te teilo iai. Ia e ona o le tūlanga fo ila o le poro kalama ma le tātou whilo inga. Ia le ngā teilea telefo ia nisi o vaenga e ao na o iai ia lautou o nanga o na manatu la lea. Ia tau iai na ia whape atu. O whalofa mwhawhilo e atu le pa ia maulunga alo tātou o tunu. Ia upa ia le popo maupa e le solo. Ia ai atalo whātua i fo i lau sunga tui la epa i le nei vaenga o le aso. O e o le patai buanga o le tātou porokalama ma le televise i San Diego, Samoa i San Diego. Ia mese fo i o i lato uma o lo ngā lulue matautu ai. I le nganga whaaloalo mai lo tātou o tunu i Samoa nei. Ia, talo whalava. Ma lole, e ua whaafonga leo tātou atinu to le foa, ia, tātala me whaasolo, whaftai le whaabano ina o taimi, mo le tātou pokalame. O le wui le pokalame mulmulin ta whaasoa ai. E le te loa e le o malama tele le mamalo le atinu. I le ta whaasoa ma le tātanoanga fo i le mata opule i le saunoanga le sui paremia. I le fono au malo fatas, malo au fatas. Le sa manino lava lau whaasoama te telefe onisiwa ko mengi mai whai mai e se lau fionga ai o langa mangingo le se whamone mole mai whara manoa nei to e tuna iema se koe wha mangingo aka ko ako ngu vui i leam tau mara nganga whaaloalo. Ia. Whawhitai lava tuila epa vai ane le whaafonga mai o lo tātou tunu i o Samoa i se o le tunu e peo anu whai mai kala ko inga. E o le ua e whaalau fienga kaha. E whina ngalo o tangata. Ia whawhitai whai ua e toe paima toe tango fia lea mata upu. Ta manatu o te afo i atu wasa. Ia uilea. Ia lea ngā o lea o lo maua o lo ia ilawa nisi o lo le manino malama. Ia. O le nganga moni o lau o umonga vuia. Le lau fai atua le tala lea. A tonu e manino ai le whaafonga to tele o le tātou tunu. Le lau fai atua le tala lea. O le whailonga ina o le tuto tasi o le tātou tunu. Ai le teimi o le Pale mia tuila e pasai lele malia le ngoi. Ele i mamao ao na tu malo ia tofi lau. Na fai ele o le whailonga ina o le tuto taksi o le tātou o tunu. Sa taitai ai ia le sunga ia le presidente o le afo i o le ekalesia metotisi. Ia e fo ia le urua ia li. Ia. Aina fisili le fai au ia le presidente. Ia ile komiti ile tulanga fo io malo le a waile aso. Ia. E mai tau atu ia si atua. Le fionga le presidente ia si atua. Mai tau atu si atua. O kele au wala ulia mai fafo. Al tatu o tunu.
E ana tai le o sauninga atoa lava pa wava e nga sa fa sa moa ole pe o pese. Ai ole fina ngalo ho io masalo ole fina ngalo ole presidente le sunga ya tua. Ina ia avatu e sa moa se tala inga le lei ia nga i papalangi ma atunu i fafo. Ya ua mai ale sauninga wo ole teimi ua lae soifua ia le nofo fo isa iai sunga le mali etoa tanu mafili le lua. O bol teimi ua mai a foi le March Pass stavali fa alo foi ia onga fa la tonga. Ya o teimi ua manatua ia le tamau le tunu o le a tuumuli o na e toe sauni mai vo i le tulanga o le tamaftanga vo i le e fatino le malo. Ya ona tula ile o le sunga ile nofo le sunga le mali etoa. Ya o tutula i uma fo ia le palaulia ma na to fo malo fa lo lungia. Ya ona sulo leole ila na tawale fo ile sa ia nga stretch li mola no liuli sa ia. Ya o savale to ia fo i male a fo i male teita i ole sauninga. Ya pe ola la to pa fe a tu to ina ile tawale ya ma vai ia. Ya mo mole alfa ta ia mo sauninga. Ole mele tu. Ya ua pa ma vai le ia le teita ino sauninga. Wali liu mai loa. E tau tapuni atu ele leo ia le faitol ole tavale. Ai te e mai al toina. Te mai al toina ia liliu mai loto e vala au mai. Au fiongan prestene. Ia o koe liliu atu loa ia se atua. Ai fa pe mai le malelenga le male toa. Ne ingalo i lau susunga. E ilofo i le atua fa Samoa. Ole winga la fa mtalanga. Atonu o ong wa ese anau nga o le sunga ile taitai o le sauninga. Ese mo onga sai ile ao le malo. Ona e pe folinga o lona fina ngalo. Le toi ina ma le olo matua lae tapua i mai. O le tapua inga lea. Lae tapua ino nofo mai mata mai ma whaalongolongo mai. Ile sauninga o le tuto tasi o Samoa. Ya, e pe ole e fa pe foi la moonga o moonga o bui ile mata ngo fia ole winga la fam talanga ona ole mata ngo fia ole fe au na momoli fe au na lawa mawale leye e malo au fatasi ma atunu te tele a moonga o bui ya ma ue pe ana fa pe e fa Samoa pe ko e fa Samoa fo ya Samoa ona ele foi no malam la mai nai to ina mai lo matua lia o mele ka o kapo inga kapo inga le ku il muli panga fai so ye u po le tu no le to il muli panga kula il muli la ona tapo ia fai va o le sa mo nge e sa mo nge le fionga ile sui pale mia ma tatonu foi la manino le ia le fionga sui pale mia ile nganga le sa u batua a no folol tangata ma fa le anga le wingol tala nga ese le langona le sa ya ta olo u fa longo ma le totoa i sauno o por sauno nga ma le fe au mo moli ale sui palmia ole fainga malo tu le nei e mo nga sa ya vu mo nga vu a we pe no fa pe ya se i fa ponga ia tato matua tapo inga le sa mone pe ano vai atu langa e mana tua e loto ia le malelenga le a pale ton vai ia se atua e no vai atu na to lili walto ina le la savali ese se atua tato e savali mai ile maota le ai to fa pe malto ina lo fionga president ia to lili watu ai malele mai le mali to le ingalo i lau sunga e ilo fo i ele tua fa Samoa ya aton wala ba na nama totoe e tau fa matalai le matau pu mana utala no ia i tele to fi tal no fo ia na la ngole we fisili ai ya e le se le anga
o la teita tala. O na mo ngā le loto o le tangata. Ia, ai a whai ele o fia ises. Ia ele a whaina. A wala tau ai maa. Nei wha kor mapu mai. A wala tau ai maa. Le ngā o le alu ese ai fua le ngā o la o mo. Ia pe a mo na mo le malelenga le male to ile ngā wharalo. Pahan le wha mai sa moa. Waftai tuna fua ole au tai ele ai le mimura tau wha malamalanga o se matau. Ko kele lau le malamalama po le fia malamalama le matau pule tau wha lawi loa mai e kapeneta. Ua le kon kalake ale kumisinga leo. Ale alawa whai mai ua paporo kiki le vaenga le maro ile ua mai ua kuli kumisinga. Ia ai o la lava mangingo makalvai au le fia malamalama o leo mai ar kon kalake o len kau ave mai masinga ru mo afa o ngo se ili se malo so fina ngalo vui lem kau Malo lo va vitai ia o te leilo po la fa ferna o te fa malamalama inga le nei mata po au ia wana o se unga pepe ua uma o na saunoa le fionga i le tamaita i sui pale mia o le minister fo yo tupe o le tatou tunu tai e tau o veina ia le tiute o to ese ai le pale mia o le tatou tunu ona o sairinga manuia ia o le nawa e sauno tonu a iai ia la ele ka ko me o le ama fai pe a fai o kanga kaia mua o le fia malamalama lua o le manga oa inga ia whaaleanga se mea alae sao. Ia sirfia, o iu laina umai kong kalake ale afo i al komsina o leo. E tolu a masina na to e tu uiai. Ai le mawhai e na whai e le vaenga lea, langa o lai sirfia lato. O lato o le whai ngā malo tausi. E lau ki ele o whai ngā malo lau ki koe whai angi mea fau. Nino ia to fai le fionga le safa pito sa avea foi ma pal mia o malo tos ai afa ia e fai aku le ma le fia ma ia sisi la e matua e se me o mai fesili se o me o mai fesili ai o le fesili ingi me e a noa ina ia lu ia il foi nga malo i fofuanga ia la to fofuanga ma le fesili le la o lo uma o mai le foi nga le ka malo kausi se o mai le foi nga malo fo e le o uma foi mar kon masinga e o tau lo launa o le fautuanga la o mai ale manino al sa noanga ale fionga ya mulpola o fofuanga na fatatia mai ele a fo ele pisasi ai le la ua tau aveina loa ele foi nga malo e o manatu lo ya e taulona ona po yona ala te tala ia le avanoa no winga wa fa avanoa ina lo ile te mile nei ia le a fo ia le a fo le no le komisina o leo ai se tu fa sala lau ina ia tu sai ma ala o le tu la fono ma o uma kon ma singa lenga ele va pe uma kon ma singa fa i lo ia le o le lo la pola la le skula fongo le la e wa lo inga lo ko singa e ngofo ai e le isanga tsongula fongo e pui ai o uma tol masit ia ina ia manino malama ia e pengo fa ia o le unga pepe ele si dia esa fa malama inga o ka upungei ngai lo sa nganga momoli alesa ve msui pale mia e fionga i le kamai kai pa mingiska ku pe o tato tunu na fa peo na ia te o veina le tofi sui pale mia o le fa malama manga sidi la nga a tato fa longo lola i fainga ofisiri ka ko ke lo nga ya o ki ala como se si moi la le lei le fesili i le fia malama na fia malama a ko saulo mal fa upunga va pe mai ele ungi fa faunga mulmulinga ele ni fa faunga ia o le nga fu mai o ko e ko ke mai no kulile ele kulia it's the end of his contract la nga ele mfaion ko fai ko se me siria ku lo le kai milea
wa alu lo inga o le komisinga e alu ele iso ngo papui pui Moi le lo. ka fa lo fa fa fonga mel tatu tu atu Paftai. le Pui ke loa ke lam kau pue fi fasoa foi e mo mia foi la fasoa war mam la mo le tunu. Ko kasi ala ofisili le anga ka ka ngolem ka fasoa ili. Isi ba engol. Ua lango ngar fa ngongoa fa pe kai kai wo mai mea. Ua das sumai kula epa male e cha pipi e ngai malo mo fai fa len malo pe kai o le lava e fai mai to ina. Lauru vai vai ma o le winga o le kalawa la ngonga fa ngonga wa a fi ai fai fe au i langa sa ngonga fa pe mai ua o le fai fe au le fa kasa ko i inga ma ua ma fu ai nga ula ile ba ngar fast o la so fina ngalo le sa unanga toina ua le longo maria o fa pe kai kai o mai me ui mana ya nga fa lo a tata io tatu la ngona ma a faina o ia fina ngalo le tunu ona o tala ma upo tuila e po ka ko ilo le ya le sa o ankala mo mua ele kau fa va senga inga e sa moa po ai e lo faile malo a ai ele lo faile malo ila ele o fa ele ingi kula fongo o fa pengang fa ka kia mai nga ka nga kai lo fai malo e kaunga pa lo ka ye ka nga ka sisira la ye o ko inga o le anga le ulu e penga foi exo ma wa nga vale vale makua e o mo me foi le la ya pa pe ai o la pa le mia peno foi sol tala nei se e me fai ngai fa ko nguole le kanga kapala ai e fai ngai ko fa ko nguole ka kapala ai nga ngafi we fai wa ko ku ge ko le loko a o se upu se me fai ngai ko fa ko se vale e ke me vai so ia si le fia la ka e la nga fa pe mai ngol ku langa nga o yai ko nga o yai oe ya ya la va vi foi le me la le no e le anga le ulu o ngai pa loka le ku sai mala o fa vai mal ku la fongo fai nga pa loka o mai ko ngul fai nga malo e vai mai le lo fai se malo ya la le lo fai se malo wala langa sa mo anga le ku la i mai le fai nga malo le fas e la ku ke le mauangi me ia o fa kingo i le fa le ingo la ku ainga sai ai se sa fai ai e kongi me holele le polele tu tongi le mo ai u la fa al fai nga malo le cha pipi sai e kongi le afa ai u le mo nga sai ai ele o ai le fai nga malo le fas ele o ko kongi le mo u le afa pe kongi le afa ai u le mo la u kongi a ko ai makai ku ai fale va ai lo le fai nga malo i tom fai ya le nga mal fa lo sai ole ka fa mal mai ngole me uangi i ave o se mea se mea mafa ho le ka ko wai anga fa pe pisa mai ala pale mia pe pisa mai ala e a fo e mau e langa fa nga malo le a fol ole a fo ole malo le fa ele ala pa la venga ko sfulu fa as full fa compared ile 31 ele mau moilo ya le winga ngal kala aku ka kies ko inga masalo le buka o fa fonga ele ku masalo pol fa lima nge fa mai ko pa wala la wa karo fa le vo ko la ngo ka le ko pa wala la wa ole paule ole fangonga vole vuilo wo olang sa ngai fai fe au ko inga ole fakasa ia ole mau lunga ole ngo fa ko inga pe wo yele le ma fa to ina ai fa kai ole mam la male vai niu bui o ke le fango ai ko le pa ia fia o ke fia ai the more he condemn ia ko fa pa le kua le au foi nga luenga o le kele foi nga malala e palasi ai lunga le uru vaka ala ata ho ile kele fango ngora au ki fia pega ko anga fai fai ya lu ke u peru ai la kele fa sai moilo ya ina nga fa lon paftai puyo ke lo ke le mai nga le ki fa so ai
awal whaafonga le tunu. A mai so fina ngalo isem ka upu. Ia whaasoa mai fo ka pokalame. Ia awal whaafonga le tunu ina ia malama le lei mana nganga whaalo vui. Kua kuni ia vangoa ila ufionga. Ia mumuri mai se ka upu e. Awal whaafonga Samoa i meo fo io. E mo i lava o lewa ia whainga malo. Ai make kalikonga inga lava. Wa lewa whainga i kongu vāinga whai ma whainga malo ma upu. Ia whai ale kungu. A singa whaasoa fo sa kua lalo po la fo si whaasoa ki whaasoa ai. A wāre whaafonga to Samoa. Mare nganga whaalalo la ufionga vui. Ia malo wa tai tuilepa. Ia manatu ele o tele sa u whaamantalanga peana o whai atu uatu le whainga malo. Ia la whaatula ia i tau au ma a ao le fionga i le li palemia malana ka peneta malana whainga malo. Au tātou. Oro tātou lava on sai malava pali. E o leu poe masani ai wa masani e foi on tātou. Tala noa ma whaasoa ma au mai e le au whai tō whale tunu e le i whausia Roma i se aso i tasi. Ia la O le whainga malo le watulai. Ua le o le whainga malo le na ua umatu. E mo i o le afo i o le vaenga whai le fast le na tula i mai. Ia, ai o le amatanga whau le nei, ala e lua koe ia. O le fast i lona amatanga whau, le amatanga whau la le nei. Le la o le a sisi laile tunu i lona whaatinonga a toa, pea na sau noa le fionga i le li pāle mia. E le ai a se mea e koe kuua. Mea umalava sa kaukalangia, e le ai a se mea koe kuua. No inga o tātou. O le tātou ta talo ina ia alofangia e le atua ia sanga tunu i pere so i fua lau le lei i le taitai o le tunu. Pei ona to e se ai. Ia, o lea fo iua uma ona mai mo i eiru tātou tunu. Ua saunoa mai ma soi mai le i lunga o penga o fiso ta inga. Ia, o se ma inga siri le nao na tau ma se whaalongo na siri le nao na le lei. Wai ui lau fo i ole baeng whaapuwai le nei. Sisi fo i le te leo le tō whaale i taitai o i nei. O lea ua amata na groom. Fo i pea na sauna ua. Le ua groom leisi skepu. Inga ia. Le ale tūlanga o pe o na iai. Ia. Ao o i lona i whai unga o lona taimi. Ia a ua kula i mai. Lea ua. Ua ilonga kai ua. Wa ole. O Samoa. Pea na uwai atu. E leone taita. ia la Leone taita i Samoa. Ai paule mea e onge ai tātou. O le taita inga lele. ia la Kele ka kōle mea ka ika inga lele. O le ka ika inga lele. O le ka ika inga ia. I lifar ko whaanga i le rule of law. I o ngā whaavai o ka kō whai ngā malo. Ia li lifar ko whaanga i kulanga o aia inga wha kemo kalasi. Ia siri ai o ngā li lifar ko wha. Inga ia wha upenga inga o ka kō ka ngā kāngu. I so sia ma wha manguyanga ese. Auange i ngā o maua mea ma mau mea inga ia. Lako maua wha manguyanga pa penga. Leu ka kō wabai ai. Ka kō wabai fo i kulanga o kula i mai kongor kele o isi malo. O inga kai mua Samoa. Leu kula i mai ia whai ngā malo a Felika. Leu o sirisila ia ile kungu. Male lalolangi a koa. Inge ia kungu ki kele ua fia se lau kausanga o avea ma pe e lafo ia ile ururu la au fa pe o kungu vai o kungu makiva o kungu ia makiva ali ile ua maka kura ia mai ali o langa la ku ka lo fai e fa penga vola ya ka ko penga vola ka ko pa wa le o le vaenga ia lava papale malava on sai ka ko mu ile se ia ko se masinga ka lung kula i fai nga malo po ia ole ulangal nga o iai ia mai se ia o la wa pa o popo le o ka ko ai ngol fast inga ia awa ku sape mai ka fa mai fast
Fai mai e a fo ia lofa i le pale mia ma fai ngā malo. Ai ava ia pea le au mai o upu le kāra whea ngai lunga o le a fo o le social media. Ai e o kāku ka ngaka e whaatanga isi i le isiku. Se vai ka lia ina kou. Le winga ngarakala. A kou a lofa i la auli ale mali e ko le fionga le li pale mia. E le ka kauang koe va iangi comment wha pea i lunga mai ngaka o fast. Ai a fai se o ea matenga. E leo lava le afo ile le mafkanga ile kua. E fai mai e fai kau so ile upu. E sili le koa nga ke pule longa loko ngai lolo koa ka mo fai ai le olo. Ya la me e a fai ngai fofi nga lo la ko pa wal fi fianga. Di ia le kua. Wa e ko kofi fai nga malo sa ma ko mo ia wa sa mo. Ala me ko pole foi kala. E fi wa ka e mai kala. Ola e ele fast ia ka inga o le kumu. Ale la ka ko wa aila ia. Ile me o le kafe mai u fa manguanga ia i kongo. Ale nga ia ale pale mia la ko ela me la songa po pole fo manga so nga sa ve u e fu ka ko ia kan kala ngolango le ile ko fi mali. Pengo vai aku. Walk the talk. Ai aua le wa nga talk ai le savali ai. Let's walk the talk. Ia kako wala lo fa mongi ala i le sunga la uli le mali ko malang fainga malo. Therefore, wa umang sa ngo fa fia la uli le mali ko. Ala pangia. O ko ya mga iya. Ke ba kwa iya. Pala la vai i ka mo kwale ma wala af. Ko sa wa si ka mai mea. Punga i lunga. Lele mai fa mkalang ia sa lo ma upule kal fe ngai. Ala i lo ko ka ko fast. E pe onga elele ya le comment fo ile issue. Anga isa o ile issue. Awar ka alo kingo, awar ka alo kangaka. Kaya pele si kupe, kawai maape, kawai pe ka franka ko ifanga bembe iba ka velo ka ko ikaw. Kele o afai nga ya, wafo ya, ka unka ko fia. O lea o ku fai nga malo, sa ka ko kakalo ai. Ba inga i fai nga vea ka ko ngi kangaka lango. Ka ko ai ngol fa, ia vea ka ko maawala e la pele pe ai ka ko fai nga malo. Danga ya ulu kafe ese dia vai singago. Dia le. Kala ngada kumu. Aki pea. Ava ia kwa la fo mai kala i ni pale mia male afo i male fai nga malo. Ako ke kalifo iai. Ai. Pea sa ngola ka ki por ki ala ko e un por ki. Ka ko ia. Ya ka ko karango ai isu le vo le ai fa lo ko kele ni isu le ya oi. Ka fa pepa pe sa ngol so ole le pale mia. Ka ngoi fa pepa. Kangolola ia lea i melisa o mea i le fionga le pale mia i sila iai mea ngā le ke ngau iai mea la ngā kau o le ngā lue whakas ma le ngā lue inga ia a pui ma a puki le whai ngā malo e le wape e sila fia umai la ule le male ko le li pale mia malang whai ngā malo mea o lo mo o ie kako pepa i meri mai ia whai lau kopi ka ki ai e winga leo la kai kakala ia i kulanga pe o ngai ai ka ko lava o mo sai ka lo fai se o fa fio nga sa ngole kai le u ave nge yama kai or ka ko ai ngol fa ko le ko sa mo kasi le u ave ma pale mia o sa ngoa i le o mo sai lava o sai o nge ko ia le ai le u tika ia ai ska ko o le fas ka kalanga a o fe kau ie ngalo poa baka ku ele po ke lea ile kuau e iloa ka ko le ka ko nganga o ngi ma mo fo ko ka mali anga mo ko ka ngaka le lei o mieo upu e ole upu e sa wa le si karinga alu da ko le si karinga ma mafa no ya o longa winga o e ka ka ke ua me le ngi me nga ke le nga fa lo sunga ko le tai vui o le vanga kongo le sa veo e malo pa se upu faingo fio o le vanga leo we masangi fo ile kongo le ofisa ma nga ruenga fenga ye ile ngai kai mi a ko lo fe makia ile ku wa mai foi ko mengi ma fisingia foi ma lungo apio foringa ma nga veo e ma kom singa leo o la ofisili if
if fu tinga ngalo le whainga malo a vea oe ma kom singa o leo ki karia mane lea ui mane ngang whalalo o le fisili o ngor ko kelo lea kungu lea mai ko mengi manga oe a vea oe kom singa o leo wala pa fo lo si te fio wale banga kongo lo fisherman mkanga luenga ia o le fisili muri nga mane whalalo ui si ia faya o la singa karia mai kang fa mali e finga lo le kungu ma la ko whalalo langa o lea manga o ko kelea ia ele ka nga kulanga bui mana nga whalalo ele ka nga ko kelo le kungu ia manga oe avea oe mkom singa le o kelo le lunga le fai ka unga fai nga malo pai o le fisidi ia o laso fingalo le manga onga le kungu mana nga whalalo malo fa tai tuile e ya ole vai nga sawa ia e monim fa mauni asisina fo wa faisi leva ona o tu ua le matanga luenga o mea ia o ki kalangoa kuai o nga ele pemi umau e fai kaua ile Crimes Act ma le police regulations ma mea umawhapena e toe whamanatu mo toe whangu ole tulanga il komsina o leo oi ele se mea e a fo langa o ki karikongu se ele ole kangaka e komsinga pa wale mea ia ke ia le leadership yes o le kainga ia kangaka nga le apo le ala vale le komai o kangaka ai a lack le leadership e o ki fo ile mea ai e peanga o foi o le nga e fa fisili mai ia o le kalila le la avak pa e fa malu lua ku le vaenga le nga o ke sila fia o ko I am heavily involved with politics. O le kalia inga o se valaunga whapea. O le afo i o se whamanguyanga. E le o se whamanguyanga, voi le la se whamanguyanga i le kangaka malonga malanga kua malonga o langa. A o le kangaka voi la, e iloa le o lau leadership, i le wheku unga i o lau mawhau mea whapengi, peanga vai aku. I am heavily involved in politics. A fuaku iai. O le 1982, au mai koso mai e iau e ola efi kongo mele o le portiki nga umanga umakai. Oleva. Istila rai o mal kaimi le ngai o ngai ai. Blowing. To me, it will be conflict of interest. O ngai a. O le alama sa o le meke whaia. Ai a whai. E li whanga i le kule kake whatever ka ia il portiki. Le kake awai. E kasi ala kala kangaka. E nga e wha au. E wha au. Longa winga. Sidi eilo kaka mamau mai makulanga nga ai. Kulanga i pefonga ufaya ile komisinga le ua siali ile ua makungei. O pau. Ia nga mako i feilo ai koe kakalo mea kia. Sek inga ule asole ole whakaukonga koe kakalo mea kia. E koe whai ma feilo inga sa masanga whai. O mea langa o ke fia whai. O ke fia. Okay, sa vali o ke alu e make sa whai ma makalkalangoa pe ka ilua vai aso ka imasinga makalkalangoa male komisinga ma pole komisinga. O ilava komisinga. Yang avele la ku nga was really nice. Wasa ya walu. Ya wa musu ho ko ya. Ya nga ola so ka fa ka ko nga ma ko feilo ai masieli. Ya, pero se ko la ku pika kalangwanga. Isia no vai ka pasoa meia ke mai. Ya pat yo pe ole kulanga nga ole talila. Ya pa malulu aku. Ole nga fiso kai mai ya ile ole lua de fa ole so. Ole so sa. Umongia. Aba lo mai le ole ile nga vidi mai. Ya, ole o gesi o la nga e nga lulu male avai nga ia ile e wai kua ia fa kasi malingi kama oli oi
kuno o ka ora so ia pai mai ke se o ka unga e o fa ku vai io ia le awange I lavange e apalai e le nga e lo le bela ngo fa o fa wa e involved politiki ia okay io inga lo walu e ke alu I seisi ya kepu mai lalo unga awange ke wala ba e ar ke apalai e le nga o ke fa ya kwa ora la le fa unga ke fa ya ka ziar ka wa ka ngaka e fa au fa unga la nga ole ya io e fo iseri ya le nga wo nga e ka uso al fa fo mai tatu tunu io okay believe leadership I believe in what I've got I'm not just a leader but I have that leadership ka kala ka le leadership le fionga le pa mi fo fo heng ka vai nga na yo o telea ia tuai yo o fa kai po ia fina ngalo le tunu ngalo ngalo ngal kulanga ke musuai se me foi le pa maluluat I vai nga na o ngalo ole nga saunge al kali nga I lo fa fisidi ya me se foi o ngai o ka ko ku o wa kele iwa ai wi ai a kele o ka ka o lo kala ku ha ma fai mai ya o la wali nga vi mai le ko ki ka lu le va ya o va ko fer ko ka fa ko vi mai ya pe o tulanga le ta mo ai le tu o ya ka sa ta fa no ngolo mai o ka ma va la mai ya o le tanga le nga ka lo fai fa fitai lo tu fa lo tu fa ya ai o tele ya tu fo isa o ka la fai le mawhai o ngā o se mea le ami o kongu pe a ka alu ka ke alu roka mo ka ke alu le kulanga ngā ai a mea nge la ka ke iro le leia e kai mea le sa o ai ngā whai la ka whai o ngā leanga o lea e alu alo whaku ma lo loko I lau vai ngā whau tu whai e le mga o ila ngā mea ia I le ngā wha alo vai ange whafu ai whawhitai le tunu ia a kongwa I seisi fuanga foi le salu o kokai o kauranga ia nga ka wi nga ma to le nga fa lo vai fa fonga mai sa mo pa ftai o le la o tali le fisili o fa fonga foi le tunu I lo fa so good leadership like you said there's no doubt you have that ia le me foi le nga ma lo sif nga lo le tunu va le ngo le foi lo kai kainga ai mai se foi o le ele kau I loa voi le ua kako masangi foi ma va ia foi a mai se au sau noanga lunga le kako pokalame male ia mai se foi o le tau ino le tunu ele fisilingia foi lo fa maungi ia mai se le kai le ia a le nga fa ftai sau no mai le ua tua le fionga le palemia o ke ai kua vangele ia mai le singa mai o le ua ka penga foi palemia ko foi mai Samoa ai mai se so ngwa mun muri e sa ya e pa mu ya fu ile pa mi la marolo ai mana nga fa o ngala bangawa o ka via o ngana le loto e fa longo ma watu ile tulanga pe ona ai o tato uso vai ane le fionga le lipa le via ia ai bo ngā o le fia pa ia tu ai ma whakalofa ma opo mai le la oi loa toa tupe I le whawhao pe o upo le tunu pa toa foi tupe o le taulafonga pe a whai e koe ku vai kongo kako kungu le nga o ia ua umana ta oto i le whamanuyanga ma o lona to finga lea le vaenga e sau noa I ai ia le sunga le lauli le mali koa e fionga le pale mia ia langa o le pale mia ua umonga whaka uinga ma whaka ukoinga le nganga le na
ai whaafitai e fo i ona o le whainga te talo a Samoa a tapo i ai a le o ese ai o le taitai o le tunu e le ngatai lea ia o mori ho i le whaamalo ma le whaafitai i nai ali i mata mai tai fo mai o e sa whaapeo na lato ngā pātia ia ma tapo ao ina le soifua o le ola o le tato soifua ma le ola o le tato taitai lea ua whaafo i le malos o le vi inga lai fo ia i le tua tato whao ina le vi inga o le tua le vi inga nai fo i le tua whaafitai se i tau mai i whanua i lona atunu o lo tapu tapua i matu i le muli panga le mea kongala le sa amaka mai kakalangwanga o le tapu inga le samo nei e whaafitai fo ia i lato e na lato wasia le fionga le pale bia o le mai te watu lava i le mawhaio na asa le i watu o le tato suatu mamaliwa ia fo ia sia le fionga le li pale mia ke fa malo fa tai a to no lo to mana tu be ile e ta io le tunu wa o ia in sa ilinga manuia al so i fo malo ia ole e se foi tapo inga ta tu tunu e wa se tama se tene se tama titi fa fo isi ol malo si ole ia ta ia auto uma ia be se fo io la auto tapo inga ia il tato tama e o le uso ia tai vo le tunu ia i le nganga fa alon Malo whaafitai vui, ia ono o tato taimi, leo a whaafonga le tunu, leo whaasoa o talinga fia whaalongo fo, i whaasoa le neias, ia mai se ale whaafonga ato le tunu, mea fo elo fia malo mai, ia awale whaafonganga, ai tautau na mafo istava no eleva yaso, whaafitai tele mo taimi whaafanoa mo le tato pokalame, ia langai whaisi o pisi o ngai te lungo leala, ia nei whale tonu anelo saa ono tapo kalame, ia ai whaafitai mafuta mai, vui wha mawai mai o tato atunu, e wha o tapo kalame mo le ngang whaaloalo. ia e mo le tulawa le nganga o le whaafitai man whaamalo i le unanga TV Samoa i San Diego, le sunga tuila epa mai se fo le au whainga nuenga, ia o soa fo i olo peo na soani le unanga ma le tautua ele ia se mawai o ko manguia a le kua ana fongia le tua lau to fa male uta be se fo to faiva ia ina ia fa fololo to so ifua ia le malo silitino le mafofau male nganga ia wa to ina o tatu tunu e mai se fo o le tala le ia mai ata usamo nei ia fa aftai ono lo wa banoa e fa so ifua ia mo nei taimi Fa soifua ia lau fionga to le fua whaafitai. soifua Soifua. Solo manafo linga pe oni te volo wala lau le nei malena au nai tamai tiwa fala lava solo wale tu sai si alua mio male tele ole fana o so te wata le lo pitone ole fai rasta ole ulopo no fau tu atu ole fai a inga le fai no fie e o mi ai ole ua e te alu solo muli e ti a ilo i e talo i le me puta ai le manava ai le ole sapelu ma le toi nei te i mai ka peli e lua lua tutu fai atu ai foi o mea o manawa o foi mai ai rena ele ai o se moi sa foi telesia so le fa longo I se fa utuanga o maliu la vasilo o matua o tau fa tonu sunga logo holanga o mea nao ai ale matangi ai tau si le lei o si au fa nau awa o lau fa putunga oa e tau si a oe I so a sau ai ale maulau a fa e fuki ana oe e fa avavau o mana o fa
tia iloi e talo ile me puta ile manava ale ole sapelu male toi nei te mai kapeli e lua lua tu fai tu ai foi o mea o manawa o foi mai ai rena ele ai o se moi mai ile ainga le na wa faunga o le tane ai ua tipisia tato paipa se tito ne se itu uia na seila le ai o se me mawai to eso su e o ta ele le tai miliona ua fa so mai se tu uia na tip top ele tau tuai na ai se matai tu atu o le fai a inga le fai mo fie e umi ai o le ua e te alu solo muli e tia ilo i e talo i le me puta ai le manava ai le o le sapelu ma le toi nei te mai ka peli e lua lua tu fai atu ai foi o mea umanawa o foi mai ai rena ele ai o se moi sauia se o te fautua tu fa amatua o tu la fono umana e se fulu o afionga ale tua o mea nana o sawai se na o leo tima le fa afanonga awalai te talo i le afi e vave ai o natali ai o tonga o mai lo si au whanau se toi wha foula o lua tau tonga atu o le fai a inga le fai ngo fie e umi ai o le ua e te alu solo muli e tia ilo i e talo i le me puta ai le manava ai le o le sapelu ma le toi nei te mai ka peli e lua lua tu fai atu ai foi o mea umanawa o foi mai ai rena ele ai o se moi tu atu o le fai a inga le fai ngo fie e umi ai o le ua e te alu solo muli e tia ilo i e talo i le me puta ai le manava ai le o le sapelu ma le toi nei te mai ka peli e lua lua tu fai atu ai foi o mea umanawa o foi mai ai rena ele ai o se moi o mea umanawa o foi mai ai rena ele ai o se moi La sona filena famna tuelo tomiti nei Amerika. Ma nei ata penanga whanau. Wa ia foi lungo apio foringa. Ia le matango fio fo ta penanga nei whanau. Mana tuofo. Ka koe kasele aso e ver famu mua ngai whangau. Ai mesia tulanga fa penei pe na yele sapa pai fa mana tuina ia o aso lotamiti ole kumu ma ko kale sianga kumu le ofin ma ko farsa fo ono totelo na fa na mo mau ia mas pe tala ainga ma saniai ia pai umaile te mitasi tasi er sauninga ia le pio sa mo ka ko sa mo e umar ka e umar loko loko makia la fiafio loko mo kala ainga ia tato ni ia kasi ala ngwa ia fai umaya e wi ana umi ia umi lele langa umi osfa pengesa sa mo wa na fa na ene me pia fa so ai ka ko pokalami vai amar fa ngongole lungor pokalami sio ta ma le tunu ya lau sunga ya mai fea man la pokalame ma le solo ya kangak pide fai kio lu pokalame pa me fai kio mai fea petu mai fea ya ka kuku ma mal ko fa ele se me lenga e fai fokalo
la whainga ko whire koe le whakasa. A whai o se whailaunga. O le whailaunga le mekisi. E kaunga e pui pui whai whiau. Kaunga e pui pui whai whiau. Langa e o le mele e la solomue a kou whailaunga ma wa pela kou susopo. E loa e ke no fiele o ia lavar ko fama fa o kanga e ia ko fae e pola pui pui ya o le ama ka ko nga loenga pola pui pui la fenga loenga a me sha o lo fela unga me kis ke pola pui pui ka ma o makanga loenga ka ma o le kalisia me kisi e fakasa e fakaasa lo pope e la ngonga nga ku ma ko fa anga o le manguia u sa nganga e fai mai lunga o kalame a fai o skanga ka mai yo nga la bon saima ku ma ka fiofi ko fama ke pola pui pui la fai ngaluenga por e fakasa por me kisi por lo pope e ke pola pui pui o oi fai la un Ahora veale fie loa ma me ki sau e son kala fo me kala le ma fo faudun. Ahora. A wasu lo so ko singa fai nga luenga fit oi. Alo sau le ki de mai au kala. Me ko nga ka o fa ba de ya. Ma foi fai fi aulo wakari. E se vai. A ke fai nga kala va penga. Na sau le fongi me lo wisu lunga po kala meu. Se lo kwa imo ka fai nga elo. I would hate to see your room and your house. Ya, o kalefisia no pokalambe nang fai mai. Avi fa psi fa barbalea nga ka mai kiki ma me ke kali fa barbalea. Ade fas. O e fai la ke pola pui pui la fai nga wenga. O de ala ba. E ke pola pui pui la fai nga wenga. Alo saule fa fai me o kala fa pelunga. O ia fa fai fe awole. Uso. E va venga e ya. Va venga kila o kupa un menga. Luinga lo kala va venga pa mala yenga oi. O ke mo kuoso fai fe au. Alo fai sho kali malanga luenga fenga ye. O mai ka uma gank. Once you get on the media, we don't make up. Mede, kukuma maur ko fa. O e ke pora pui pui da fai ngalwen. O e fai launga. Ka ngai lor ban nga. E lea o ia la po kam fai nga. E ka wanga ngo fa soa. Ka ko ngalwen ka ko ke pora pui pui. Ka maur ma ka ngalwen. Por sa por se lo se menga o e fam singo. Ko pe kula e pa fa no fa barbaria. Ko pe ko inga e fa no fa barbaria. Ah oi. Ka ngai pora pui pui. A loro sa ke le mai o kala i lunga. Ma sa le ka fongi mai fa pe lo wiso e fie ba e fo penga kulanga pa lea va penga. Ali sick. Ne hango fa kua. Pa maria foi pe o ba se kala ele ka fenga i malo fingal. O le manga ia. De manga ia. De leila o mena fai. Pa fai o ska ka lava sko fa mas pa ko kwanga. Yo te fisi fa ba balea nga ka me ki fisi de ko mai. Fa ba balea ko mo. Ku lo lava o sa mo mama. Kala ngo ka ko por pui pui la fa pa wanga. A pai o fa manga ku so was pa ngies. Yeah. Happy birthday. Lo fale kon fa popongi skausa na skele mo e. Ya wala vale fenga ye mama kua e misio nai fa nau ya. A se o langa foi kupu puai ya. Ka ko ile ia la uma. Pa manguia lo was fa ngau pa penga funga ka mam kinga ma ku mo ro ko maros. Ya fenga ye nai fa nau. Happy birthday to you. Ola unanga nga TV sa mo Elias. Ya.
Tato whiloa I le vai asfo. A whaiwhi o ese tala o le tau tamari. Yeah. Pa mangalo o nanga. This is Tula Epa and TV Samoa saying goodbye to all my fans and my friends. Love you all. Good night.